Malaysiar mazé zedún Rohingya bái boin ainde UNHCR or card faiyó, yáto card no fo, onora bekkúnolla zoruri aziyar video wa. Yar baade 2026 or mazé ya ziín niki card fadde asé, ítarattú ekkán muckilor samana gora forer. Yiánor babote kissú hotá hoiyum. Yar baade yar age UNHCR or torfóttu uggwá mobile nombor dile call gori gori maincé appointment magibolla. Ibá laiyóre maincé appointment faiyé né no fa, iínor babote kissú hotá hoiyum. Ar Malaysiar UNHCR or hañsé Rohingya ókkolor torfóttu ekkán dorhás goijjé dahá zar, yiánor babote kissú hotá hoiyum. Te faille video aró onora bec bec gori share goriba, take zaga motabek foóñse fán. Te foila cúruttu añí onorare cúru gori, tarik zanai age. Aziya tarik óilde 26 tarik January 2026, eriya din óilde aziya cómbar. Toi, yar age zibá niki UNHCR or torfóttu uggwá mobile nombor dil de asé, maincóre goto bosór call gori gori ore, mani UN or hañsé appointment loibolla, card faibolla buli ore. Endilla nombor ibár mazé uggwá Rohingya bái, zibáye endilla beca beci call ókkol maijje, call maitté maitté golai no fare. Toi yar baade bái ibáye añár video fúni baade aró motivate óiye, yáni ibáye marat aiccé call maitté maitté UN or torfóttu ibár call receive goijjé. Receive gori baade bái ibáre soledde January mac ibár, yáni 8 tarikor din appointment diye. Buijjó niya? Toi bái zibáre appointment di hoidde asé, ibá beci deri ór, nosib bála no asíle card no fa. Hár zene bok, ibáye goto bosór, te adá bosór yar age already, 2023 or baade biya gori félaiye. Biya gori baade ibár bouwalla yó UN or website ot register goijjíl already yar age. Tahár, goto January r 8 tarikor din bái ibá ze time mazé UN or mazé card lagiyé de asé, e time mazé ibár bou fuain dóri yó UN or mazé golai faijje ek mottat. Te lekin UNHCR or torfóttu bái ibá ekzonore bi sirif card diye de, bou ar de fuaindore card no de. Te ibár torfóttu hoiye ar bou fuaindore yó mane register goijjí, ítarar reference number ó asé, lekin 2023 or baade goijjé de yíanolla buli ore, mane ítarare single single hísabe goijjé de, hono file ot goijjé de no. Te hísabe ibáre hoiye de bole, dór tora aziya añára card dir, tui loiyóre zagói, tor bouwalla buli ore, tor ziyán niki tore card di de asé ya, card yíanor file or mazé tui age register goris, register gori baade one tor bou fuaindore yó añára dhakim. Tahár bái ibáye card loiyóre aigiyé goi, toi ibár bou fuaindolla buli ore ibáye register goribolla saádde ere register gori no farer. Problem ki óiye de hoddé hoilé, ehón 2024 or mazé, 26 or mazé ziín niki card dedde asé, card or mazé 35426, yáni 2600 loiyóre card or mani ítara ki der, card der. Te ehón UNHCR or website or mazé zodi zaiyóre register family re tulto saádde hoilé tula no za. Toi ehón onora confuse óiba keén tula no za de hoddé hoilé, onorare añí sida example hísabe kessú video dahái, video dekíle aró asanor sáte buzi fariba. Te onora só, ze time or mazé añára UNHCR or website or mazé goli baade nizor family member ore tulibolla buli ore kucíc gori, yáni 2026 or mazé ze niki UNHCR or card diye de asé endilla maincóre, mesal dóro, añára golilam dóro ya, UNHCR or file number, mesal dóro, update family member yáto ze hono kessú goribolla ar ya, buijjó né? Te onora yar mazé foila cúruttu, ere nombor hísabe zodi añára 354 dilam, yar baadottu haça baade, 26, buijjó né? 26 ibá sibibolla buli ere saile nai soya. Yáni 2021 or, ibá 2022, buijjó né? Sorry. Ibá, mani hu. Dehón né yar mazé onora 22, 23, 24, 25. Yáni ibá 2025 or maincólla, ibá 2024, ibá 2023, buijjó né? Toi, sorry, ibá óilde 2022, ibá 2021. Ehón 2026, 2600 or maincólla ziín niki diye de asé, ze tará to card diye riya, card faiye endilla 354 baade, zibá niki 26 aiyér. Lekin UNHCR or website or mazé 26 ibá aijjó update no gore. Buijjó né, añára ere mikká saile aró be furana furana aibó duwa. Buijjó niya? Ere só onora. 26 loiyóre no aiyér. Te hísabe yián dorhás gora zadde Malaysiar UNHCR or office or mazé endilla ziín Rohingya bái ene ókkol ham goré de endilla añára hoi fari. Onora zodi endilla só de hoilé video ibá, yáto endilla hono uggwá báiye sór video ibá, onora UNHCR loiyóre ham goré de endilla bái endilla forisoy asé de hoilé, meherbani gorí yián dorhás goriba acá gorir. Kiyólla Malaysiar UNHCR or torfóttu maincóre family member ore card dibolla buli ore ítara, age hoódde ki tuáñra, tuáñrar family member olla age UNHCR website ot register goró. Te register gorí baade tuáñra mani family ókkolore añára dhakiyum de. Te endilla hoódde hoilé, ehón zetará niki 2026 mazé, ya aijjó January goillé deri, ek mac óiye de, ódde eriya. 2026 mazé zetará card faiyé de asé, ítara family member tulibolla saádde hoilé íbar family mazé, mani íbar card or uore endilla no aiyér, kiyólla no aiyér de, ere, card motafe 354 baade, 26, Buijjó né? 2/6 íba eçé UNor websiteor mazé zibá niki leká foré de asé, íba nái, eçé nái. Eçé dibolla option, option select goríbolla buli option nái. Buijjó né? Goto bosór 2/5 foijjonto asé de. Te acá gorí onora deikkó, onora buzí faijjó, onorare añí live example daháiyi. Te ehón hotá óilde UNHCRor hañsé añárar torfóttu, Rohingya koumor torfóttu dorhás. Te ehón ítara 2026or mazé zetará card faiyé, ítarar familyre tulíbolla buliyóre, register goríbolla buliyóre hoiyé. Lekin register goríbolla saádde hoilé, zibá niki nizor uottú file nombor asé, individual nombor asé, ín lekíto saádde eçé, foila cúruttu uorottú zibá niki nombor asé de asé, 354 baade 2/6 zodi lagai no faredde hoilé, íbar family memberore register goríbolla buli muúmikká process zin niki asé de asé ín gorá no zar. Te étalla buli UNHCRor hañsé dorhás, faredde hoddúr hoilé ítarar websiteor mazé ítara update gorí dibo buliyóre yián acá gorír. Táke zetará Rohingya ókkole 2026or mazé card fadde asé, ítara nizor family member ókkolore nizor fileor mazé register goitté asan fán. Tohón UNHCRor torfóttu hoilé no farer, uá kiyólla 2/6 loiyóre nái de kiyólla buliyóre. Yar baade dusára hotá óilde zetará niki kessú Rohingya bái inde hámica fusár goró, sual goró ya, UNHCRor torfóttu zibá niki uggúa nombor dil de asé, yar age call mari mari appointment loibolla, 0176143810. Zetará niki 2023or age, yáni 2022ot, 2021ot, 2020t, thaim inor mazé UNor website mazé register goijjé, call gorí gorí appointment loibolla hoiyé, lekin call maille no bole, busy dahá, yáto zamela dahá, yáto call no bole endilla hoi. Te endilla maincé card faiyé de asé already, onorare añí zolozinta live proof daháiyi. Buijjó né? Te onora himmot no háraibá, añí ze bái ar kaháni hoidde asé, te bái ibar kahánittú ek lombor mazé óilde maincé card fadde ítara register gorí no farer, noya 2026or mazé zetará fadde asé, kiyólla 2/6 loiyóre UNor website mazé mani ítara update no gorí de yíanolla buli, yián ekkán sobok faila. Dusára óilde nombor zibá diyé de asé, íba loiyóre already manúic ókkole yar age appointment ókkol faiyé de asé, mani ki card ó faiyé de asé. Buijjó né? Onorare zolozinta daháilam. Te étalla onora zetará yar age 2022ot, 21ot ikká mani register goijjó de asé, tuáñra himmot no háraiyóre marat tákiba, marat tákite maitte, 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 incállah, ítara call receive gorédde hoilé hámaká tuáñr kolar mazé gila ful fuçe hodúa gila ful fuçibo. Buijjó né? Te étalla buliyóre himmot hárai no faribá. Te bái, ibáye de himmot hárai félail. Yar baade añí bout bar inor babote video banailam de hísafe ibáye nizore nize añár hotáttu motivate ói baade call marat accíl, golile golok goi, no golile no golok goi, receive goille gorok goi, no goille no gorok goi hoiyóre foittó din endilla guaháli time loiyóre marat accíl. Te ibáye moka faiyé, ibáye card ó faiyé. Buijjó né? Te étalla onorá yó zetará card no fode asé, 2022, 21 ikká, te onorá yó kucíc goríba buli acá gorír. Te 2023ot, 24ot, 25ot goijjó de ítara yó añár torfóttu fusár goríba, iín añáráttu keno bon hoiyóre. Te tuáñra yó mari saiba, call mari, ítara receive goríyóre zodi dilé yó yían tuáñrar nosib bála, no de den hoilé yó keén goríbo de ítara hoilé tuáñra yían e motabek goríba deri. Ar acá gorí buzí faijjó onorá. Assalamu alaikum.